Kua whakatōpūhia e ngā kaipupuri whenua Māori e waru ō rātou tūtanga whenua kia tū ai he pāmu nui taioreore, ā, tērā pea ka hono ētahi atu kaipupuri whenua Māori ki taua kaupapa. Hei tā Roihana Nuri, tērā pea he pāmu nui anō ka whānau mai i te whakatōpūtanga o ētahi atu whenua Māori. Kei te rohe o Te Waiariki a Waiōhau, arā, kei waenganui i a Kawerau, Whakatāne me Murupara. Koinei te whārua o Waiohau, kei tua ko te maunga o Pūtauaki, kei mua ko ngā whenua o te raki o Ngāti Hakapatuheuheu. Individually they really all they could do was just lease so they we wanted something better where we owned it um we took control of it um and the benefits came back to us. I tēnei tau puawai ai tērā wawata, ka whakakotahi ngā whānau i ō rātou whenua. At the time Tūhoe were going through the treaty negotiations, the families decided that you know they couldn't wait for the iwi, they had to do something on their own. Nā reira, ka tae ake te awhi i te Manatū Ahu Matua, ka noho tahi te hau kāinga, te Manatū me te Tumu Paeroa. Tika ana ki te mihi atu ki a rātou, ki te whakakotahi ai ngā whenua, ngā whenua e waru, i raro i te maru o te Limited Liability Partnership. Ko Stacey Whitiora te māngai whanake ohanga Māori mō te Manatū ki Te Waiariki. Ki te awhi a rātou ki te eke ki tō rātou hiahia, ana, tērā te mahi o te Manatū Ahumatua, kia tiputipu te whenua, ngā tāngata, a te whānau. You know, our families used to help each other when they were growing mara kai, you know, so, I mean, if we can reconnect to that, where we're helping each other, I think that's a huge step. Tērā pea ka noho tauira tēnei kotahitanga kia kotahi ngā poraka whenua Māori o te tonga o Waiohou, hei tā Tunihia anō. Engari ko te mea nui mō ērā whānau, ā, ko ngā mahi, nē. Kei hea ngā mahi mō te whānau ki te hoki mai ki te kāinga? I'd like to see Waiahu as a, as a community working together, we might be able to stay, sustain ourselves rather than relying on other people. Ka mutu, ko tā Ngāti Haka Patuheuheu he whanake i tō rātou ake ohanga. Roihana Nuri, Te Karere.